Hello, my beautiful people. Welcome back to New Face Entertainment. Yes, if this na your first time wey you dey come this channel, abeg make you click that red subscribe button and the notification bell. Yes, so na so Toyin Abraham na im carry come outside o, come dey yarn. In fact, the blasting wey e blast Rugged Man, ah, no be small. She write a whole epistle, and that epistle we go read down from A to Z. And I no wan give summary, I no wan divert. I just want to read the summary, the whole thing, so that una go get am. Then after which we go run commentary. But before I read, make I give una just synopsis, like wetin happen before them. Wetin happen be say these days, we just dey see Nollywood actresses wey dem dey buy house, buy motor, you know, all those kind thing. So we don see so many of them in the likes of Iyabo, in the likes of even Toyin Abraham herself, in the likes of Mercy Aigbe, in the likes of so many, this Destiny Etiko. So na all those people dem, dem plenty like that. Women dem wey dem dey for Nollywood, na dem dey come dey buy house, dey buy land, dey buy motor, dey travel here and there. But the male actors, we no dey see them. We no dey hear say, okay, this one buy motor, this one buy land, this one buy this. And so for the Nollywood like that, the thing come dey do Rugged Man one kind. And Rugged Man come post say, ah, oh boy, he wan dey enter Nollywood o. But wetin he dey see now be say, be like say na only women dey make am for Nollywood. Why e be like that? No be the same Nollywood dem dey, abi e get wetin dem dey use? And people just carry am say, oh, we know wetin dem dey use. All of them na this, all of them na that. Na their body na dem dey use make the money. So that thing wey dey go on, na come make Toyin Abraham come write this one gbem give Rugged Man and everybody wey dey support Rugged Man, make dem see. Na im she write, I saw the social media post made by respected rapper Rugged Man about women making more money and doing well better than men. I read between the lines and saw what Rugged Man implied. You see, it is a little bit sad that many people on social media lynched on it with many derogatory comments about women, especially those of us in Nollywood. It is important that I put this out there that many women make money and make good money legitimately. I know actresses who charge 2 million, 3 million, and 5 million in this Nollywood. I get paid in millions of naira for gigs. As a matter of fact, I just paid for a very good car worth millions of naira, and at the same time, I know a lot of men in Nollywood who are doing extraordinarily well and paid in millions. The fact that most of these men choose not to make noise on social media do not in any way mean that they are second-class citizens in this industry. We need to stop attributing every woman's success to her sexual prowess with men. Women deserve the success they have as much as men without attributing it to their sexuality. Nollywood women like Bimbo Ademoye, Nancy Isime, Kehinde Bankole, Inidima Okojie, Sharon Ooja, Bisola Aiyeola are getting paid in millions. Even script writers that are not in the limelight are getting paid in millions. It is disparaging to put the successes of these women within the box of their sexuality. A lot of women are doing great things legitimately. I am one of them, and so also are many other women in other industries, not just the entertainment industry. A woman is more than the sum total of her sexuality. Toyin Abraham Ajeyemi. Yes, so she don speak, she don spoke, she don spark. Na so. So una don hear am. Some women dey collect 2 million, 3 million, 5 million. Na so dem dey collect for acting. When person collect 5 million, e act 10 films. Say that one never buy motor. You don buy motor now. You fit build house. 50 million no fit buy house. You fit buy house now. What are you talking about here? And she say she dey even get gigs. You know, like the typical example of wetin really blow the thing na this Destiny Etiko wey buy motor. Yes, so you know one thing, when people, some of these things like this, you know, we no dey like to dey put mouth for all this kind thing. Why be say people wey dey make comment, most especially, dem no dey do their investigation well. Dem no dey even try press, make dem press something, make dem go find out before dem dey comment. Once dem see something like this or somebody, dem see say somebody talk something like this, dem don put their mouth, don dey yarn. Yes, no be like say me I dey support say all wetin Tonye Abraham talk na true, but I dey tell you say there is nothing wey he talk there wey no be true, in the sense that, make we take for instance now, Destiny Etiko wey people dey say, I read one comment wey somebody talk o, the person say, wetin she dey do, which film na she don put out wey don make millions? She no be in the likes of Funke Akindele, which I know Tonye Abraham no even mention among the women, you know. So if you say wetin she get to show, nothing. She just come here dey come say buy motors. I mean say na something else, so na body na she dey use, and people no realize one thing. You see, go to her page, go watch things. You know, when you go to Destiny Etiko page and so many of all these other people wey people dey bring insinuations, dey talk about, you know, allegations say dem dey use their body, dey use dey make money and all that. You go see say these people dem dey collect sponsorship. This sponsorship, you think say na garri? No be garri o. See Bobrisky, na sponsorship the guy dey do. All this gbola wey say him dey collect, na lie o. The guy no dey collect any gbola, na sponsorship he dey collect. So these people dem dey collect sponsorship, and where dem dey collect? Instagram. Instagram. See them, 1 million, 2 million, 3 million. You think say na garri? No be say Instagram na im dey pay them. Sponsors, people dey beg them. People dey beg them. The other day, I just dey like that, you know, my people just dey discuss. Na im somebody dey tell me of one of these, you know, comedy skit dem wey dem dey call, say, ah, shey him fit collect 500. Na im the PA, him be to runs the PA, say maybe go tell her. And I dey tell the guy, the guy say, 500 for wetin na? No, no be 500, 1.5. He say 1.5 million for wetin? So some of these people now, and this one, dem no dey popular as people like Destiny Etiko and some of these other people wey we dey say na body dem dey use o, wey say dem no fit collect 1.5 million. So even this 2 million wey dey talk sef, you no know wetin the 2 million go be like say, make e no be like say dem no collect money o, because me I know say somebody like, wetin dem dey call her, this lady o, Genevieve dem, Omotola, you go come carry say make dem come collect 5 million. So my people, na so Tonye Abraham, make we no prolong the matter, don trash am. If you like, believe. If you like. Please subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel.